Akory ato ya tsika niany raiky zegny tsika magnazava hoe visualisation miasa amin'ny dreaminao zay zegny rehefa miasa amin'ny dream zegny anao mila azonao anao fa hoe mila magnano visualisation zegny anao na hoe méditation mitandregny anao zegny anao azonao tsy mitandregny olo zegny anao fa mitandregny anao de mivisualiser anao going beyond yourself azonao mandeha alohan'ny réalité misy am'zio ty zegny ke anao fotoana io zegny mila focus amin'ny fotoana anao magnano focus amin'izay zegny atsika zio ty zegny amina cyber zegny atsika zio ty donc zegny ny raha tsabonao amina cyber zegny juste m'imaginer na hoe mivisualiser zegny hoe ity raha tsaboko izy koa fa devana ordinateur zegny za na devana tablette na devana téléphone ça fait i téléphonenao zegny possible matonga anao makes money on autopilot make money on autopilot got it? Yeah, make money on autopilot donc zegny mandrapahanao mi make money on autopilot anao zegny mila mi visualiser nao zegny izy de misentir raha tsabonao fotoana zay zegny juste take a breath take a breath comes in and going out de ampodipodinao agnatin'ny saignanao zegny hoe I believe zay fo I believe ça fait ny miasa amina devanao ordinateur zegny mitady focus rehefa misy focus zegny ty tanjognanaka de mila éliminenao zegny la distraction ohatra hoe vonegna zay téléphone de rehefa miasa zegny anao de miasa zegny anao plus que anao miasa amin'izigny zegny de lasa automatique zegny anao mitsabo raha raiky ça fait don't forget about repetition is the mother of skills okay jot it down repetition is the mother of skills okay the more you repeat something the more you know it that's the meaning of repetition is the mother of skills karaha zay zegny izy donc petraka amin'ny toeragna raiky zegny anao mi going beyond yourself for example we are here in front of a lot of computer on the cyber okay ny raha tsabonao eto amizay zegny hoe I believe zay fo zegny raha mipodipodinao raha ohatra ka anao zay magnano visualisation I believe eo zao tany fiasako hitanao eo tany fiasako andifasako vidéo aminao marobe izy io amin'ny ordinateur eo tany fandifasako vidéo marobe aminao io zegny amin'ny ordinateur amin'ny cyber vavasaha mangarano cyber matanjaka amin'ny tanàna eo zegny io zegny investissement io fa anao zegny tsy kivina lany vola ohatriny anao mandeha cyber ça fait time is money the more you give value to people the more you will get it that's the law of reciprocity milayanao zegny laloana réciprocité on se donne en don ka tahazo zegny anao mila magnamia malao karaha zay zegny izy I believe zay fo zegny ampodinao rehefa magnano visualisation zegny anao I believe zay fo zegny ampodipodinao rehefa magnano visualisation zegny anao I believe miasa antragno na hoe miasa devant ordinateur miasa amin'ny téléphone fo make money on autopilot ampodinao zegny hoe I believe zay fo I believe myself work on myself work on my dream make money on autopilot I believe zay fo zegny ampodipodinao